Inang lah sini enggak dari kelas mesan.
Tes. Tabegema liturgi Advent na parjolo sian sekolah minggu. Matius 24 ayat 37 sahatu 38. Alai songon uju dingoluni sinoaki songoni dosogot haroroni anakni jolmai. Ai tagan so do aek na sumari marmangan nasida jala minum mangoli dohot pabolihonsa paima dapot ari habobongot ni sinoaktu bagasan parawi. Matius 24 ayat 140. Los somamoto nasida paimaro aek nasumari menguapi nasida saluna suman tusido sogot haroroni anak ni jolmai rapmadisi dua halak di ladang nasada do dijakon nasada dibolokon. Matius 24 ayat 41 sahatu 42. Ramadisi dua panduda do dijangkon nasada dibolongkon onpe duga mahamu aidang diboto hamu hariri haroro na Tuhan muna. Matius 24 ayat 43 sahatu 44. Alai ingat hamu maon aut na diboto namorai tiki haroro ni panakko dang tagamon sodungo ibana asa unang disursari ugasanna dibagas nai dibaini sai tagam mahamu aina Roma anak ni jolmai dina sopak kirimon ni rohamu. Rom 10 tolu bidu 10 sada 1 10 2. Ima rikoti hamu ala diboto hamu tikina ai naung dapot do ombasna laho hehe sian namodom ai nunga jumono haluonta nuaeng sian uju gabe persea hita nasalpu nema borngin najono nama Arian atong tatanggali ma aka ulaon haholomon tasolukon ma aka senjata hatiuron. Rom 10 tolu ayat 10 tolu sahatu 14. Badia mahita mar pangalaho songon napatut Arian unang masalpuhu permanganon dohot perminumon unang marharurangon dohot margendombus unang marbada dohot mangiburu alai salukhon hamu na Tuhan Yesus Kristus jala unang masarihon hamu daging muna laho menungguli hisap-hisapna. Amin. Huriana hina holongani tuhata nunga sahat hita nuaeng tuminggu Advent parjolo ima ombas pangaradeon di hita managam haroroni Kristus na padua halion na digombarhon marhite lilin alanii hugalahi malilinon tanda pangaradeota.
nuaing di bagasan lasni roha mardongan mauleate pinasahat matabe tuhamu selamat advent madihamu saluhutna. Ganup bongot hita tu advent ditogu-togu do hita tu pakirimon namangulu laustiki parpuasaon do advenon di halak Kristen. Manakasi diri dohot paubahon roha asa hombar tulomoni rohani debata imana digombarhon marhite warnani tutup langgatan na violet dohot lilin. Diarahon minggu advent parjoloon dohita asa mardalan di hatiuran ni Jehovah dinatongon torop halak namar hoi-hoi siala mangai panahit nalam rarat di Portibion. Sondang hatiuron ni Mesia Sima pahehe pakirimota di bagasan lasni roha manomu-nomu raja hamuliaoni marende mahita. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakda
Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Paboa hamuma tu borusion, idama nungaro hatuaon mi, idama ihut tu ibana do upa silehonona, jala pamalosona di jolona. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo nasu hatu dosan, natumo palangit dohotano, hinorhoni asi ni roham, do umbahen sahat hami tu tahun huria naimbaruon, lehon matu huriam tondi nabadiai, dohot hamaloon sianho, asalam rarat jala ganda harajaonmu di tonga-tongani hamion. Say lehon mahirasni roha tunaposom, maka tahon hatam, asalam denggan huriam marhite siani. Tongon di arisada Desember, di patupa do parningotan hari Eds saportibi, upangido hami matuho, say sungguli mahuriam di portibion, asagabe inganan pangulonan dohot silehon apul-apul tu akan namangai panahit AIDS. Bahen mahami gabe habauran ni holongmu di portibion. Say lehon benget ni roha, gogo dohot pangatusion tu aka keluarga na mangaradoti nasida. Nang aka medis na merawat nasida. Say padao sian nasida pandelean, alai gokma asi ni roha nasida, dohot holong na pakirimon, patau nasida gabe, panondang tu aka hina holongan na, say homa dongan nasida, ditongani ulaon nasida, pargogoi mahami saluhut na, mangoloi ho di bagasan haporseaon na toktong, asa manahan hami sahat ro di ujung na, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita. Solo mangihutan
pangihon hamu mapatik ni debata di minggu sadarion. Imana ni enet sian buku pesalmen bindu sada ayat sada sahatu ayat 2. Martua mahalak nasa olo mangihuton tahini akapar jahat. Jala nasa olo jongjong tudalani akapar dosa. Jala nasa olo sahundulan dohot aka pangarehei. Sai patik ni Jahoba dolomoni rohana. Jala sai ido dipikiri rohana arian dohot borngin. Ido saatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marende mahita. Tatopo tima dosata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang para siroha nasumurung midahami hupar hatutu jala hutopo ti hami dosa dohot pangalasyon nami nagodangi di jolom ay jot do hami mardosa maradopon ho. Jala jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosyaw nami dihatam upar hatopot hami do pakatayon nang pangalahon nami namambain mabugang rohani dongan nami namangai sahit AIDS marpamuati maroham dihami pamalum manahasit naniaye ni dongan nami lehon magogo pakirimon dohot dame nasian ho turohana sida lehon ma dihami habisu hon nasian ho marnida ganup dongan jolma di bagasan holong dada di bagasan panguhumon pargogoi keluarga dohot tenaga medis nama kobasi nasida pada usian nasida akasahit tatap mahami marhite-hite asini roham
Jalase sama dosa nami saluhutna, alani pakop-kop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesani dosa. Adong do dihita sintuani malim nasongoni, nahundul disiamuni habangsa ni hatongamon di Banua Ginjang, dibaheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna aka nasandok ro tu debata, marhite-hite ibana namangolu do ibana toktong asa ditangyak kon nasida, hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Marende mahita. Sai paias rohamuna, saya lai samuna, ai hala Kristen dohamu, sai marohamuna di Tuhan Yesus Rajamuna, ayu rupana dohamu, nang jujabi tangihon hamuma hatani debata, turpuk epistel di minggu Advent na parjoloon, tarsurat di buku Roma bindu 10 tolu ayat 10 sada sahatu ayat 10 opat. Ima rikoti hamu, ala diboto hamu tikina, ai naung dapot do ombasna, lau hehe sian namodom, ainunga jumonok haluauta nuaeng sian uju gabe porsea hita. Najolok nama Arian atong tatanggali ma aka ulahon hahulumon tasolukum ma aka sejata hati urun. Badia mahita marpangalaho songon napatut Arian unang masal puhu pamanganon dohot parminumon, unang marharorangon, dohot marga dombus, unang marbada, dohot mangimburu. Alai solukon hamuma Tuhan Yesus Kristus, jala unang masarion hamu daging muna, lau manungguli hisap-hisapna. Ima sahatna, martua do akana tumangihon hatani debata, jala naum peopsa. Amin. Marende mahita. Por ser
na lau manjakot nama lubut hajul mau marlas ni roha situtu salut harak na burju lau mangihuton Jesus ibeta kari dahon ma las ni roham di debata samam nama patulus puji puji Jesus Kristus nama nobus tondi muda sia nama Tuhan muda. Tahat tindakon mah hapursiautai songon nahina tindakon ni dongata sahapursiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama natu mo palangit doho tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinibuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Parbadia andorang sabubuhan ido tuhata natu maun na bernit di pangumna silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang natua tu banua turu namulak mangulu diari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun debata Jehovah amanai pargugo nasyoto dosani disi maibana pai mamlak sogot tu tanoon mangumui ala na mangulu dot namate au porsea ditondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihataim mulak mangulu sogot daging ni halak na umate dohot dihanguluan nasora sudah amin tabegema korsian lansia
Kor Ama dan keluarga.
Horas. Selamat hari Minggu, Madi Pasar, Huriata Tuhamu, Amanami, Dohot Inanami, Nabaru Romar Minggu di HKBP Pekanbaru. Tuat di Batama, nama Dongan Hita di Parsuarata di Minggu Sadarion. Titing nama ragam, Minggu Advent Parjolo, Minggu tanggal 30 November 2025. Titing nama ding. Di hari Jumat, tanggal 20 November 2025 nunga marujung ngolo Ima Hulman Simamora Opung Joshua tutup umur 84 tahun nama Kabaluhon Inang Habor Sinabela alamat Jalan Riau Gang Damai nomor 12 sektor Padang Bulasada Jala di Patupa Dopar Mingguon Sadarion disi masuk pukul 10 nah di Uluhon Amang Guru Manahan Simangusong di Sosohoma Turuas sektor Padang Bulasada Lauman Dohoti Perminggu disi Tuhat Tama Namanga Puli Sude keluarga nani tinggalhon. Pasahat bantuan bakti Natal sekolah minggu nunga di Papungu be bakti Natal sekolah minggu jala nunga di pasahat tu panti asuhan Elim Imam Marhite Celengan anak kota sekolah minggu godangna 15.507.800 rupiah. Mulai te godang ma di pasar Huriata, Tunatoras, Dor Ianakon sekolah minggu, jala mendukung, jala pasaton bantuan ni, jala goar-goar ninang mangalehon bantuan ni adong ma di titing sekolah minggu. Gabungan permingguan sekolah minggu, di minggu tanggal 7 Desember 2025, sekolah minggu Batita digabung ma dohot sekolah minggu Horong Besar masuk pukul 7 WIB. Jadwal GR Natal Forum Perempuan Resort HKBP Pekanbaru. Di hari Kamis tanggal 4 Desember 2025 di Patupado GR Natal Forum Perempuan Resort masuk pukul 10 tolu manang sada siang maringana di gereja HKBP Pekanbaru. Jadwal GR Natal Sekolah Minggu Horong 2, 1 Horong Tolu, Imana Sian Kalas Tolu SD 1 SMP, tanggal 30 November 2025 jam 10 Tolu, Inganan Gereja HKBP Pekanbaru. Jadwal Natal di Gereja Ta di Bagasa Minggon 5, Natal Parhalado, Dohot seksi tanggal 1 Desember 2025 masuk pukul 10.30 WIB. Natal guru-guru agama Kristen tingkat SD, SMP, SMA, SMK Kota Madya Pekanbaru tanggal 2 Desember 2025 masuk pukul 10.04 WIB. Natal HKBP Distrik 22 Riau tanggal 3 Desember 2025 masuk pukul 10 WIB. Natal Sekolah Minggu Batita Dohot Balita Horong Sada, Kalas Sada 1 Kalas 2 SD, tanggal 5 Desember 2025, masuk pukul 10.06 WIB. Natal Sekolah Minggu Horong 2, 5 Kalas 3 SD 1 SMP, tanggal 6 Desember 2025, masuk pukul 10.06 WIB. Natal Sekolah Minggu Padang Bulan di Gedung Sekolah Minggu Padang Bulan, tanggal 7 Desember 2025, masuk pukul 10.06 WIB manang 4 sore. Acara Pabor Hato Dohot Pangojakon Diakones HKBP Pekanbaru. Di Minggu Sadarion tanggal 3 November 2025 di pukul 10 sada WIB di Patupado Pabor Haton Diakones Ruslina Boru Hutapia Dohot keluarga tu inganan Pakobasion Naib Baru Ima tu HKBP Raja Wali. Las di Torusoma, Makojakonon, Diakones Lauri Asnita Sibarani, Gabi Diakones Fungsional Naib Baru di HKBP Pekanbaru, Nani Uluhon ni Perdita Donda Simanjuntak MTH, Songon Kabit Koinonia HKBP Distrik 22 Riau. Dungsipul acara di gereja di Patupama acara Ramatama di Sopo Godang, Nani Dohotan ni Parhalado, Dohot keluarga. Putusan opat halak sian ganup sektor. Korlansia mewakili ganup punguan kor tolu halak. Mewakili seksi ganup dewan tolu halak.
Badan Audit Tolu Halak, mewakili Badan Usaha Tolu Halak, mewakili Panitia Pembangunan Tolu Halak, mewakili Panitia Jubileum Tolu Halak dot Situa Pensiun. Songon pasaton hamulia tota di Pakobasian ni Inang Diakones Ruslina Hutapea di huriat tahun saliling lebih hurang 8 tahun. Alani diganu permingguot di tapatupa pelian amplop khusus. Lasta pasamai ditiki marpelian padua tu jolo. Marpelia tu jolo ima amplop bantuan tu bencana alam. Di hari Minggu tanggal 7 Desember 2025 huriata patupaon marpelian amplop tu jolo mahita gano permingguon. Ima lau mengurupi korban bencana alam di Tapanuli Raya, Sumatera Utara, Jaladung Sipul, Titingon, Jahaun Masurat na masuk sian kantor pusat HKBP na Obar Tuson. Soso-soso lau mengalunasi pelia tahun dohot pelia bulanan. Kami siapar halado huriata manoso tu sudi ruas ni huriata asa talunasi ma pelia tahun manang bulanan 1 tahunon alana 1 tikion hola 52% nang mabayar. Seksi lansia di hari Selasa 30 November 2025 senam osteoporosis mulai tanggal pitu wib di halaman Ralatami di hari Selasa tanggal 2 Desember 2025 senam osteoporosis mulai japitu di halaman gereja memakai baju olahraga warna biru di Torusom Mado latihan kor. Di hari Minggu tanggal 7 Desember 2025 di Patupa Huriata do pasaton ulos tu ruas Huriata nama umur 70 tahun. Di Patupa di permingguan pukul 10 sadawib. Bingkisan Natal. Manomu-nomu pesta Natal tahun 2025 Huriata Marhite Dewan Diakonia Mangidotu Sude ruas ni Huriata Asarade Rohata pasaton sembako beras dalam kurung topi koki susu bubuk manang susu kental gula minyak goreng dor akan asing imana naing pasaton ta tu keluarga prasejahtera ruas ni Huriat tahun sumbangan di pasat Marhite Dewan Diakonia di gereja on Ganup hari kerja dot hari Minggu. Batas penyerahan Kamis tanggal 10 Desember 2025. Marhite pangurupion diaka nauli nadinggan di mulai tema di pasar rohanami tuatama nama masuk-masuk. Obar tusi pindangido ma tusi tua Ganup sektor asa Leon ma guar-guar ni ruas nanaing majalo bingkisan Natal prasejahtera. Ulang tahun. Susude ni ruas nama ulang tahun di hari atu tubuh dohot ulang tahun perdongas saripeon sian hari tanggal 23 saat 20 November 2025. Paralado AKBP Pekanbaru Pasaton selama ulang tahun madihamu Hatani debata manasian huriata tuhamu siapa salmen 110 sia ayat 174. Sai dihalunguton rohaku do hatuaonmi ale Jehovah jala patikmi do hasudungan ni rohaku. Ruas nomor Said. Tatangnya koma ruas ni huriata nomor Said na di rumah sakit do na dijabu songon na tersurat di titing. Anggiat ma di dauni Tuhan persaiton nasida. Songonima titing di minggu tasadarion Tuhan tama nama masuhita. Tajahama ujahami masurat na masuk sian AKBP pusat. Surat na perjolo Huria Kristen Batak Protestan Pia Raja Tarutung tanggal 27 November 2025. Nomor 1735 garing L18 garing 11 garing 2025. Peringatan Hari AIDS Sedunia, tata ibadah peringatan Hari AIDS Sedunia kepada seluruh warta jemaat AKBP dengan perantara pendeta resort di tempat. Salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus.
Hari AIDS Sedunia 1 Desember 2025 mengusung tema nasional bersama hadapi perubahan, jaga keberlanjutan layanan HIV. Tema ini menegaskan pentingnya respons yang tangguh, layanan yang inklusif, bebas stigma, serta kolaborasi yang menjaga keberlanjutan program menuju Indonesia tanpa AIDS 2030. Gereja dipanggil menjadi alat kasih Kristus, mencegah penularan baru melalui edukasi, mendampingi mereka yang terinfeksi, dan menumbuhkan jemaat yang menerima tanpa stigma. Firman Tuhan mengingatkan kita 1 Korintus 12 ayat 26. Jika satu anggota menderita, semua anggota menderita. Kiranya kasih Kristus menuntun kita menjadi gereja yang merangkul, menyembuhkan, dan memberi harapan. Salam Hari AIDS Sedunia tanggal 1 Desember 2025. Teriring salam doa Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST. Surat Paduaon Huria HKBP Kristen Batak Protestan, Via Raja Tarutung, tanggal 29 November 2025. Surat untuk dibacakan di gereja. Nomor 1718-L08-11-2025. Bantuan bagi korban bencana. Kepada yang terkasih seluruh pelayan dan warga jemaat AKBP dengan perantara Pendeta Resort. Salam dalam nama Yesus Kristus, Raja Gereja. Sejak hari Senin tanggal 24 November 2025, beberapa wilayah khususnya Tapanuli Tengah, Sibolga, Tapanuli Utara, Humbang Hasudutan, Tapanuli Selatan, Sumatera Barat, terbaru sebagian Medan dan Aceh mengalami bencana banjir bandang dan tanah longsor yang yakin merupakan dampak krisis ekologis. Peristiwa tersebut menyebabkan banyak saudara kita mengalami penderitaan, kesulitan, kehilangan, serta keterbatasan dalam memenuhi kebutuhan hidup. Menurut laporan BNPB, pada hari Jumat 28 November 2025, korban meninggal dunia mencapai 116 jiwa dan 42 orang belum ditemukan. Sebagai tubuh Kristus, kita dipanggil untuk menunjukkan kasih dan kepedulian kita melalui doa, dukungan moral, serta bantuan nyata. Sehubungan dengan ini, kami mengajak seluruh pelayan dan anggota jemaat AKBP untuk mengambil bagian dalam pelayanan kasih, memberi bantuan sukarela melalui Gereja HKBP Hang Tuah, Pekanbaru. Kiranya melalui bantuan yang kita berikan menjadi seluruh kasih Tuhan dalam menghadirkan pengharapan bagi semua saudara kita yang menderita. Terima kasih dan Tuhan Yesus memberkati kita semua. Teriring salam dan doa Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST. Bima Saatna, Horas Madita. Kor Diakones.
Kor Gabungan HKBP Immanuel.
Papungu Pelean, Huhut Marende Mahita. Amun suni
domeni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Tajahama hata ni Tuhata di Minggu Advent na parjolo sadarion, ima natar surat di buku panurirang Yesaya, bidu na paduahon ayat 1 sahatu ayat 5. Songonon mahata ni Tuhan hujahama dihita sude, laos tapai hutihut ma. Odo hata nani ida ni si Yesaya, anak ni si Amos taringo tujuda doho Jerusalem. Masa dosogot di ujung ni akaari, ho disi di paujak dolok di bagas ni Jahoba, di pucu ni akadolok, jala humicat sian akarobean, jadi marongoman ma tusi akaparbegu. Jala torop akabangso madapot tontusi akanamadok. Betahita tanakohi madolok ni Jahoba, tu bagas ni debatani si Jakob. Asa diajar hon tuhita aka dalanna, jala mardalani hita di aka lapangna, ai marharoroan sian siodo sogot patik, jala sian Jerusalem hatani Jahoba. Jadi manguhum maibana di tonga-tonga ni aka parbegu, jala turuan na torop aka bangso. Jadi patopahon nasida ma podang nasida bahen gigi, jala hujur nasida bahen akasasabi, dang be sitahon ni bangso dopak bangso podangi, jala dang be guruhonon nasida parmusuon. Be tahamu, ale pinoparni si Jakob, mardalani mahita di hatiuron ni Jahoba, ima sahatna. Selamat tahun baru madihita di hamu amang inang saluhutna. Tahun baru huria do masukna. Tahun baru Masehi satu kinari peate amang inang. Lasrohata di minggu nasalpui nunga masuk kita jalan nunga denggan mardalan. Acara ujung tahun parhuriaon Laos di sido di patupa di nama jaha goar-goar ni akan naung jumolo di alap Tuhatay. Noaing nunga masuk kita tu tahun parhuriaon na baru. Songon las ni rohata somalna di na manopot tahun na baru. Iko songoni manyan las ni rohata mamasuki tahun parhuriaon na baruon. Molo mamasuhi tahun Masehi na baru, tahun baru Masehi, las dorohata ti amanginang. Ibaru masude, haru meja, kursi, peralatan rumah tangga ibaru sude. Baju pe gok na ibaru ate. Las rohata. Alay anggo di tahun parhuriaon na baruon, las ni rohatai tapatudu may marhite, na setoktong dohita marpakirimon tu di bata. Na paibaru pakirimot ta. Pengharapan kita di baharui. Di tahun parhuriaon nalilengi. Sai gali-gali lahu mamuji di bata. Sai gali-gali haporsyaon na. Alay duk masuk tu tahun parhuriaon na baluon. Ikom marsigor-gordo semangat mamuji debata. Amin. Unang gali-gali ati amanginang ahapiak ka na masa di nguluon. Alay molo nunga masuk tu tahun na baru iko narong do perubahan. Anggo tau baru parhuriaon perubahan dia do na dihirim siak kita. Arong mahay baruon di. Songo dia do hita mangarade dirita. Di nama nagam haroro di Yesus, tu portibion manopot tita, songoni nang di haroro na anon na padua halihon, ari parusyay, daktaboto adiga ni ro na duay, adiga ro Tuhani manopot tita secara pribadi, adiga ro muse Tuhan Yesusi padua halihon,
tutongani portibion laho manguhumi hita sude huhut mangalehon tu hita upani akka na daula selama hita di portibion. Alai di tahun parhuriaon ne baruon adong las niroha na pinatubigehon ni si Jesaya tu hita amang inang. Ima, molo say toktok kita masihol, jalasay taharikoti marsaor doho de bata, adong do dapo tak sesuatu na luar biasa. Alas selama udang di hari koto jolmai, marsaor doho de bata, ujung na, gawi songod dia ma, parrohaon na, gawi roha portibi. Pikiran na, digohi pikiran portibi. Pikiran portibio mangaraho kita tu akalomo ni rohana. Pikiran ha portibio non mabuak kita lahu mabahen akan asotama. Alai dung rohi tamanopo Tuhani di ro ibana molonako kamuna tu dolok ni debata tu dolok Sion. Molo masuk kamu tu Jerusalemi di si mahamu makilalahon akka las niroha. Iro-iro di bagasan turpo kiate. Di ayat 2. Masa dosogo di ujung ni akka ari. Hok di si di paujak dohok di bagas ni Jahoba. Di pucuk ni akka dolok. Jalahumit saksian akka robean. Jari marongo mamatusi sude akka parbegu. Suatu saat. Orang-orang yang menyembah berhala-berhala. Yang sudah lama meninggalkan Allah. Mereka akan kembali memasuki bait Allah. Jala didok di ayat 3. Jala torob akka bangso madapot tontusi nama dok. Betahita manakohi dolok ni Jahoba. Tubagas ni debata ni si Jakob. Asa diajarhon tuhita akka dalanna. Jala mardalani hita di akka lapangna. Ai marharoroan sian siodo sogot patiki. Jala sian Jerusalem hatani Jahoba. Simbol yang dia pakai. Dada pola ikolau hita tu Jerusalem amang inang. Asa dapotan hita di Hadameon. Asa dapotan hita di ketenangan hidup. Memang arong dosongoni maka tidakon. Ngaya au lau tu Jerusalem ninna. Yakit doau. Aka opung doli opung boru. Nuaing namar minggu di son. Ngagudang nalau tu Jerusalem ate. Nunga kan? Tabudo di siya manginang. Ala rakyat piau tu si sudat nariahi ala ni kopit. Sudero gabi sudat di baik kopit tinda jolo ate. Apa yang nunga di tuhor tiket na. Nunga di sewa hotel na anga sudah bengal lengkap. Ale gagal ninna. Memang sungna su taburo pakilalan. Ale tahe ala ni panahi do ninna roha makan. Taburo kan amang inang di si. Tabu. Alerong musin na didirihot di si padua halihon. Dawat tong. Mulutong taberek pe ay Jordani. Tabayak kumadisi na jolo Jesusi dibaptis. Dan gabi pola dohot tita musi dibaptis. Asa harus sikop ninna. Ngasikop be na perjoloy. Ay jelas dohita di pasahat tu debata ama anak dohot. To di porbadia. Lau musi tu kana. Do tanda keajaiban disi. Mengubah air menjadi anggur di pesta pernikahan. Gabi adong muse madok tupat di tanah di sini. Toy pasu-pasu mahami muse ninnate. Bah nek 3 hali pasu-pasuon. Adong dosongoni amang inang. Iro kan? Asa haru hot hami di pada nami ningna. Cukup sekali kita dipersatukan di dalam kasih Allah yang kudus. Na penting komitmen do ate. Dang pole ko marulahulak mangulah hosongoni. Na penting kita berkomitmen dan kita ingat janji kita di hadapan Tuhan. Bahwa tidak akan ada seorang pun yang memisahkan kita. Selain daripada kematian yang memisahkan. Dosi ingoton. Lau musihamu amang inang merdalan. Tusinay. Sahat dohamu tusiati amang inang. Mardalan
dungi sa matusi amang Tuhan mau lihat tema mana di dalanan ni si musai Tuhan mau lihat tema sah doha piau tuson arong do makilalahon hajonokon na tu debata dinabor hatiba na tu Jerusalem luar biasa alay dang say tarbahet tu si ganu bulan ati amang inang dak say tarbahet tu si gariada ganu tao pe alay arong do nang marula-hula tu si makilalahos songod dia perdalanan ni Tuhan Yesus ma contoh ya dawo pakilalan alay nuaing didok matuhita amang inang disod do bagas joro on nuaing jala didok rohat tau pe bagas joro do diri tau pe bagas joro do dang pola ikol lau hita tunadawi asaboy tadokon saya baru merasa tenang amang inang dinggat do hita lau tusan alay dang say tarbahini sonari bohado asaboy ang merasakan ketenangan asaboy au merasakan damai sejahtera alamat cegodang donay nga kaparukilon tantangan di penguluanon songod dia do bahino kuasa tenang rohakon Tuhan asa unang say mariluilu biaw Tuhan songon namasa nuaingon macegudang bencana alam Tuhan di Sibolga, di Tapteng, di Taput, di Tapsel, Sumber bahkan kota besar Medan dang marniay berkana manginang jabu ni namora gedongan gariada jabu ni gubernur hona do gubernur Sumatera Utara kan hona banjir hona do lumpur itu sih molo nagi noran nangaro bencana dang berniay berpe na bogos na mora na sangap gariada arong do pimpinan daerah naik komar dalapat marjom-jom asa tiba na tulua na ya sedih perasaan kita dan kita mungkin tidak merasa tenang lagi terlumawiak karongatan arong diluat nahona bencanai Tuhan sungguh dia memahami pasti akan selalu was-was saya tahu itu bagaimana itu wilayah Sibolga Tapteng 4 tahun di Badisi macai uli si tutu amang inang macai buah hati jadi merasa sedih macai uli dulu hati amang inang saya tahu itu daerah wisata yang kalau dikelola itu luar biasa bisa melebihi Bali. Ale tabereng manuai ngakana masa di negara on. Yang jauh-jauh itu dari pusat itu jarang itu diperhatikan. Di dia mah adong air terjun di tongani laut di berek kamu amanginang. Tapi itu di Sibolga ada lautnya begitu bagus. Ya, daerah itu sangat hijau. Tapi saya pernah melihat di situ truk-truk itu berjalan membawa kayu-kayu yang sangat besar sekali. Dan saya mengatakan ini harus dilaporkan. Ini tidak pernah dari sini lewat. Saya melihatnya 20 truk ada di situ. Itu juga menjadi pemicu datangnya banjir bandang itu. Dang holan alani udani amanginang. Sangat luar biasa cantiknya. Tapi karena banjir sekarang luluh lantak. Sedih hati saya melihatnya amang inang. Dan jemaat saya sangat banyak yang sudah meninggal. Yang dulu saya layani. Haji do pakilalaku amang inang. Luar biasa. Kalau alam itu sudah marah, kita tidak bisa melawannya. Ahaduna buai terbaik kita amang inang. Dalam situasi ini kita bukan mengalaminya. Tapi apakah seperti itu bisa terjadi di sini? Daw-daw may amanginang ate. Dilinggomi Tuhan mahita sude. Dalam keadaan yang terpuruk saat ini. Kemana kita mau mengadu? Di doksi Jesaya, roh mahamutu dolok Sion. Roh mahamutu Jerusalem. Di si majalo omu damelas ni rohana sian debata. Dang nama dokso dia mabahenon yakan nama rukili rotu Jerusalem. Tapi Tuhan mau mengatakan saat ini, masuklah ke dalam rumah Tuhan. Di sana akan ada nasihat, di sana akan ada pengajaran, di sana akan ada penguatan. Engkau akan bersemangat kembali. Dan ingat,
Ulo taida amanginang. Bagas joroy penuaing manongnong do sude. Na di Sibolga Tapteng bahkan di Medan Padang Bulan itu yang sangat megah dan besar. Tapi itu juga kebanjiran luar biasa. Ketika mereka tidak bisa masuk ke sana, Tuhan tu dia dohami lau marpungu bagas rohami pe bagas joro ni debatado. Dirimu seluruh hidupmu adalah juga bait Allah yang kudus. Martangi yang mahohohom diinganan nabuni di rohami pasahat matu debata holso di rohami ditangi hodoho. Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepada Tuhan, maka Dia akan selalu memeliharamu, Dia akan mendengarkanmu. Dang pola ikon seluluan inganan songot Dia HP banjir. Ingatlah, dirimu juga adalah bait kudus. Jagalah itu, di situ kau berdoa, di dalam hatimu pun engkau berbicara. Tuhan ada di sana mendengarkan engkau. Di bagas joro di debatai di dok naking, jalo ommu madame nasian debata. Di dok dia ya pau patoni. Jadi manguhum maibana di tonga-tonga di akapar begu, jala toruon na torop akabangso. Jadi patopau nasida mapodang nasida bahen gigi, jala hujur nasida bahen akasasabi. Dang be si tahun di bangso do pak bangso podangi, jala dang be guru honon nasida parmusuon. Molo di bahasa Indonesia di dok. Tuhan akan memulihkan pedang itu menjadi mata bajak. Pedang itu biasa dipakai untuk berperang, mengalahkan musuh. Alai Tuhan akan mengubah keadaan. Yang tadi pedang itu untuk melakukan kekerasan, untuk membunuh. Tapi Dia akan mengubahnya menjadi mata bajak yang diubah untuk sesuatu yang baik. Itu akan dipergunakan membuat tanah itu menjadi bisa ditanami. Akan tumbuh sesuatu yang baru. Itu yang kita dapatkan di dalam Tuhan. Ketika kita datang kepadanya, kekerasan hati akan diubahkan menjadi kelembutan. Aka hosom ni roha digati gabe holong ni roha. Aka kebencian digati gabe maka holongi dongan jolma. Imana tadapot molo sai rohi tatu debata di rohat taut do debata. Molo tabege suara naik dituntut dohita mengulahon nadinggan. Sekarang Tuhan mau mengubahkan. Di Advent pertama ini Dia mau mengubahkan kita amang inang. Olo dohita sude. Amin. Kita mau diubahkan. Dari pedang menjadi mata bajak. Kita mau diubahkan dari yang keras menjadi seorang yang lembut. Yang penuh kebencian menjadi seorang yang mau menerima orang lain apa adanya. Maukah kita yang dulu memiliki hati keras, sekarang mau berubah dan memikirkan bagaimana supaya hati saya lembut dan bisa saya berdampak bagi orang banyak. Sadok Advenon mangaraho kita tuh perubahan dari diri kita sendiri lebih dulu. Jala didok matuhita, marhitei podang nang diubah gebe mata bajak, terjadilah kedamaian di dunia. Ya, apalagi kalau kita sudah mau hidup di dalam terang Tuhan, taboto masude akka hadingganon. Molonung atorang nasian Kristus manorangi rohat tabe dau akka hagolaponi di bagasat diri taut martubuan ma akka nauli nadenggan. Ainunga ditorangi Kristus hita. Alani amang inang molonung amar Advent hita, tau pati mak marhite huason di Tuhani, hosom, elat, teal, dohot, late. Berubahlah. Berubah bukan hanya untuk kebaikan manusia, tapi juga buat kebaikan alam ini yang sekarang sedang mengamuk. Berubahlah supaya kita mencintai lingkungan kita juga, amang enang. Asaringgan ngulutate, laus dame nasian Kristusima manggohi rohamu inang na dua paropuan na luar biasa noaing nanaing pabor hatotta sian hurion manopot pakobasion ne baru di inang diakones Ruslina boruhutapea.
Dohot naneng diojakkon inang diakones Lori Asnita boru sibarani. Nunga dilihot di bata Tuhamu partikian nama cegejang. Mangula di tonga-tonga di huria HKBP. Pengalaman yang sangat banyak itu pakai hamuma inang. Lahu mabay pakubasion na dumenggan. Mauliate madi inang boru tapea. Naung mangalihong gogo tiki makubasi di huriaon. Naung sigop mamereng akan amarsahit. Naung sigop mamareso akan lansia. Gabe seminar-minar hamu ate amang inang lansia ate. Tetaplah seperti itu. Minar hamu terus. Asa semangat inang borusi barani. Laho manguduti pakubasyon ate. Hubas do inangot disude aka kategorial nang pe secara khusus tu aka lansia ulon na. Alesian dana batita sahat tu lansia dirado tido sude memang ido lota. Dang pola molo dido pe spesial inang tu remaja alekom masuk do tu sude. Jadi ima bohal kemanapun berangkat nang pe dido tu karyawan pemuda karena sudah ada pengalaman siap. Dan semangat terus menyala. Atenang posroha alarong do amang naburju mendampingi. Pasti semakin semangat atemang. Tetaplah menyala semangatnya memberi yang terbaik bagi Tuhan. Songoni manang di inang nanaing manguduti pakobasyoni posdoroha nami inang. Leling dohamu diriaon di boto hamu do sude kondisi. Wirim hami molorohi tatu sada inganan aupe prinsip songonido. Harus lebih baik di tempat yang baru. Karena sudah ada pengalaman yang banyak, pengalaman yang baru boleh diterapkan. Tapi mari kita senantiasa dengan komitmen, sudeon Tuhan, bain Tuhan sangapom mudo, dang neng Tuhan sangapoku. Itu prinsip kita. Sebab kesempatan ini datang dari Tuhan, kekuatan ini adalah dari Tuhan. Sehingga semua yang kami lakukan, sude lau Tuhan sangapom mudo Tuhan. Margogo mainang. Menugu-nugu sude ruason siandak danak secara khusus ma tu lansiata. Ate asa tetap semangat nasida marulupulup to di nasida. Luar biasa do lansiat tahun. Selalu doon semangat. Jala selalu doon ceria. Udokon awik muda do hamu sude inang bah. Ido inang ala semangat kami beribadah nina. Semangat kami menguduti akaulaun nami. Las marohamu amang inang. Adong musai pakubas parhubas ne baru rotu huriatta. Songoni makususan no musai makubasi hamu. Tetaplah berikan yang terbaik. Ake inang dah posdoroha nami. Nunga senior hamu inang. Alai posdorohaku boido hita rap makubasi huriaon. Di bagasan semangat ne baru. Margogo mahita surya manginang. Majakon akan aposo ni debata tadukung ma doho tangiang jala terus mahita mardalan di hati uron nasian Tuhan asa dituntun hita tulomoni rohana. Amin. Martangya kita. Tuhan debata para siroha mauliate madiho Tuhan nunga di paluaso hami marpungu di bagas jorom manangihon hatam nabadia di advent na parjoloon Tuhan. Di paingot todo hamya satok-tok kami ro mangalului ho Tuhan. Dang nadaw ho siyan tonga-tonga nami. Alay say jo dohi lalahami Tuhan nadaw ho siya kami. Molo adong akaparukilo ni tarlumubi. Alani mauliate madihatami nang paingot tok kami. Asa tok-tok kami Tuhan ro tuho. Di akka pardalanan ni ngulu nami. Arsak manang las ni rohape. Asa molo rohami tuho. Dapotan mahami di pangajarion, dapotan mahami di akapo dan naulina denggan, nama buah kami mangolu di bagasan lomoni roham. Tuhan nami, saya jari mahami asa toktong masihol hami Tuhan, laho marsiajar di hatam, ido nagabe penuntun di hami di nama dalani ngulu namion. Songondi diajari hodo hami, molo toktong hami Tuhan marparsaurat dohoto, dapot nami madame dohot las ni roha. Digodang ni akan masa di partikiano Tuhan, mabahig ganggu rohanami madalani ngulu nami, tarlumawi magodang ni aka bencana na terjadi di tikion Tuhan, akadungan nami na tertimpa bencana banjir, longsor, na macay lungun rohanami di tikion Tuhan, ramoti masuri akadungan nami akaruasmi, aka masyarakat na terdampak,
Say homa Tuhan na mga linggomi, homa na madjagay, na padahon siya nakaparmaran. Akan nasida na kehilangan Tuhan di aka anggota keluarga. Asiroham, say homa na mga puli na menguatkan. Unang paluas na sida Tuhan gabelilu. Alay toktong matodim na mangula asa dia tusi na sida akan namasay. Jalapos rohan na sida Tuhan. Tung pesongoni akan namasay marpanatap doho di saluhut nai. Homa na memulihkan keadaan nami Tuhan. Mengulihkan keadaan di Portibion. Naunggok hasusaan. Perubahan iklim na sangat ekstrim. Songoni dohot akaparporanga do akan na asing. Tuhan homa na mengubahkan. Asiroham gohi dame do las ni roha-roha namion. Jala homa na patauho kami Tuhan. Berubah siya nakapangalahon na sudinggan. Songon ho na mengubah pedang gabe mata bajak. Tuhan nasi maroham. Say patau mahami asa berubah hami Tuhan bolo gudang akan na sudinggan hula hami. Gabe akan na berdampak positif ma pardalanan ni ngulu namion ditongani akan na humaliang. Atong pulihkan makiadaan di dongan nami na hona bencanai. Jala ukap roha nami masiurupan. Manaon akan na dok-dok. Ay ido patikmu Tuhami. Tuhan Yesus para si roha ramoti masude ruasmon. Sianda danak sahatu nama tua jagai mana sida sude. Pasu-pasu akan na niulan di tangan na. Apeho tamam mutu namar sahit asa marhamalumon. Akan namarsak asa tarapul. Akan nagali asa margogo. Akan dari bagasan padelean asa marpakirimon tuho. Songoni Tuhan akan namarlas ni roha. Asa diingot marlas ni roha di bagasan ho. Unang lupa laho berbagi berkat. Tuhan isod doa kaburum noaing. Naneng borhat manopot inganan pakobasion na baru. Inang diakones boruhu tapea. Dohot naposom na manguduti pakobasion dison inang diakones borusi barani. Marpanatap maho dia kaburumon Tuhan. Dinaung diliho kotu nasida kesempatan. Laho makobasi huriam. Pake mana sida mangihuton lomoni roham. Mau lihati di pakobasion ni inang boru tapea. Nama ceuli di tongan di huriaon. Arga doi sude di ho Tuhan. Pasu-pasu ma inang do keluarga besar. Jalahoma na mangalion akalas ni roha patauhon. Manguduti ulaon pakobasioni. Songoni nang di inang boru si barani pe. Lamar gogo, lamar bisuk, lamar sahalama. Manguduti pakobasioni di HKBP Pekanbaruon. Asamar sangap guar mutaruli las ni roha sude ruas ni huriaon. Hujakon jumpa borhat tami jala hujakon hami manasida. Di bagasan las ni roha. Marpamuati ho Tuhan digo ni aurangan nami. Hupangido hami itu ho. Di bagasan guar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare de mahita laos tapasahat ma piliata. Israel, I know.
romo panundangi alas uluna olongi atiur partalanaki udame bahen rohaki Ngaro Immanuel Sai Romo Tuhaki Kaluana tarurungi Ukapituri di atas dolong Sinai Asmaroha O Israel Ainung ngaro Immanuel manuput bangsong Israel ungan-ungan bangsomo aima-ima roro asmaroh o Israel Saino maro Noeng sahat mahita tu acara paborhaton dohot mengucapkan diakones di HKBP Pekanbaru Sadarion. Mare de mahita. Yesus Raja Huria Namor Seana Badia Sai suku lima rohaku mangiuton
wajahku bergugur ototku, Hamu hurian itu hatta, sude ruas do parhalado ni HKBP Resort Pekanbaruan, diari sadarion paborhotot tama inang Diakones Ruslina Borhutapea, tu inganan pangulaon ne baru, imagabe Diakones fungsional HKBP Resort Raja Wali, mengihuton aturan peraturan do surat haputusan di Eporus HKBP, hobartusi tabege majolo di jahon surat haputusan taringo tu nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 48-SK-09-2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung, menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan aturan peraturan HKBP, mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu, dengan doa memutuskan menetapkan nama Diakones Ruslina Hutapea, nomor induk pegawai 199004 datar 4, datar 2912 1965 datar 011, tanggal lahir 29 Desember 1965, jabatan dahulu Diakones fungsional HKBP Resort Pekanbaru, terhitung mulai 1 Oktober 2025 menjadi Diakones fungsional HKBP Resort Raja Wali Distrik 22 Riau. Dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Sekjen HKBP, Kadep Koinonia HKBP, Kadep Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Bendahara Umum HKBP, Kesejahteraan Pelayan HKBP, Preses HKBP Distrik 22 Riau, Parhalado HKBP Resort Pekanbaru, Parhalado HKBP Resort Raja Wali, BPSK HKBP, pertinggal untuk dapat dimaklumi, ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 23 September 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MSD, ditandatangani dan distempel. Dihamu Diakones nami inang Diakones Ruslina Hutapea, au atas nama Preses HKBP Distrik 22 Riau, paborhatok kamu tu inganan pakobasio muna naib baru, na dipasaha debata tu hamu, di bagasan goar di debata ama anak doho todi porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu debata masude ulaun muna nasai laon, bahen sangap di goarna, laos marhiteom ma pinasahat hata mauliate tuhamu, di siala pakobasio muna nasalilingon, di HKBP Resort Pekanbaruan, gabe silua jala pilihan, na gabe uap na khusus mai di debata, tau lasniroha nang dihuriana. Amin. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata mauliate marohanami diho ala nunga didongani nasai laon inanami Diakones Ruslina Hutapea. Makobasi ulaon di Huriam HKBP Resort Pekanbaruan
Sai pasu-pasu manasa pakobasyon nasida. Dongani jala pargogoi manasida marhobas di inganan nai baru. Pasu-pasu manasida anggia toktong di bagasan hahipason. Asa margogo mangula di bagasan harajaonmu. Marhite-hite goar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mulak mah. Tauduti mamuse dohot pangojak konon. Marede mahita sian buku ede nomor 120 sada ayat sada. Yesus Raja Nihuria. Dehon ma. Yesus Raja Nihuria, napur seyana badia, pasuko Sai sungguh lima rohaku menghiutono rajaku bergungui maafokno Hamu hurian itu hatta ruas dohot parhalado ni huria HKBP Resort Pekanbaru di Aris Sadarion ojak konon ma inang diakones Lauri Asnita Sibarani gabe diakones fungsional di HKBP Resort Pekanbaruon. Hobartusi tabige majolo surat ketetapan ni Eporus HKBP taringo tu nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 36 garing Diakones garing SK garing 08 garing 2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan aturan peraturan HKBP mengingat aturan kepersonilaan HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu dengan doa memutuskan menetapkan nama Diakones Lauri Asnita Sibarani nomor induk pegawai 199105 datar 4 datar 0608 1965 datar 001 tanggal lahir 6 Agustus 1965, jabatan dahulu Ibu Asrama STGH HKBP Seminarium Sipoholon, terhitung mulai 15 Agustus 2025 menjadi Diakones Fungsional HKBP Resort Pekanbaru, Distrik 22 Riau, dengan ketentuan menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi Poda Tohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 8 Agustus 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MSD, ditandatangani dan stempel.
Namu inang Diakones Lauri Asnita Sibarani. Hobartu surat haputusan ni Epurus HKBP. Au atas nama Preses HKBP Distrik 22 Riau. Upaujak Mahamugabe Diakones fungsional di HKBP Resort Pekambaruan. Marhite-hite gowarni de bata ama. Dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni tod di porbadia. Sai didongani mahamu mangulahon ulauni. Asa marsangap gowarna marhite-hite pakubasyo muna. Diramoti jala di pargogoi de bata mahamu dohot keluarga. Amin. Hamu huria ni Tuhan, ruas dohot parhalado ni huria di HKBP Resort Pekanbaruan. Jako kamu ma inata Diakones Lauri Asnita Sibarani di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus. Tatangnya ko jala ta urupi ma nasida, asa majadi ulau nasida di huriaon. Jakon jalatangnya kon hamuma nang keluarga nasida, asa gabe pangurupi di ulau nasidai, bain sangap di gowarna doho lasniro hanang dihita, martangyang mahita. Ali Tuhan di bata amanami ulu, raja napuna huria. Mauliate marohanami tuho jala pujion nami gowarmu nabadiai, aidang di palwaso huriam so marparmahan. Alai sai di pabakit todo akan aposom na burju jalanau lo suronmu mamaritahon hatam. Nunga di paujakko naposom Diakones Lauri Asnita Sibarani di hurion. Asi maroham lehon matodim na badiai margogoihon marsahalai maparbisuhi nasida. Doho roha napatas asapolin hatam di baritahon nasida. Lehon maharinggason makobasi hahipason hatuguon doho hiras ni roha mangaradoti sudi ulaon di huriaon. Tupahi jala pasu-pasu masa luhut na niula nasida. Pasu-pasu jala pargogoi madoho amanami pangurupi na nilehon mutu naposom. Suang-songoni saluhu keluarga nasida. Hupangirohami tuho marhite-hite gowarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nuaing sahat mahitatu akan amat dok hata. Laos dipandu amang situa JHD Siregarma. Pinasahat matu inang Diakones Ruslina Hutapea lau mat sahaton hata partadingan. Apa Jul? No parsanya kami mewakili Bak Preses kabit ko Indonesia inang panita donna panita resotnya KWP. No parsanya kami sudah perhalal di huriatah nomor tugas di HKP Resort Pekanbaru. Songoni waholongi bungan korama dohot palku kasihi penggulan sia. Mulate di punggan kor HKBP gabungan nasian HKBP Immanuel. Sudena hamu amanami inanami hahangin na pinaribot naro di bagasatikyon. Horas marita saluhuna. Mulate ma dito hata sedarion sesuai SK ni penjuk pimpinan HKBP marhata partinggal mahami. Kalau ada pertemuan tentu ada perpisahan. Hukum alam deh. Walau tahun naksal po ditik-tinakin ima buah-buah nomor tugas inanggo di jalan Resort Pekanbaruan sonari mahata pertinggal mahami. Di naong lelek kita tutup pajupang dia kaulaon. Malah ditik-tinakin 2 tahun 10 bulan mahita pajupang. Malam minggu na 4.112 minggu mahita. Atung leling. Ate. Alai di hatanya orang bisuk mengatakan tiada gading yang tak retak. Artinya dangrok kita na sempurna. Di pelan nami, di pelan ini na tahun. Molotung adong. Pakatayon nami di tingkah laku nami setiap hari kami mangido mangabdi hamuna.
Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam peti. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan di dalam hati. Ima pangidon nami di hamu amanginang. Ima pangidon nami. Ate. Alay usaha kami di dalam pelayanan 3 tahun tetap mendampingi. Kurang lebih mulai 2020 mak. Upaksaho do dekat terlambat pelayanan. Minimal orang kedua, orang ketiga, walau pertanyaan. Usaha deh. Kus bilang sama yang tidak boleh terlambat. Harus orang kedua atau orang ketiga boleh lawan pertanyaan dia kejabu. Alanima jamu amangin ang. Lupa nak kape kordia konesa te. Lang lupa bahate. Hubert, okobera ginang nakin. Mulati ba di hamu bate di kones da. Jelas song ni mate di hamu amangin ang. Kalau ada sumur di ladang bisa kita numpang mandi. Kita berdoakan sama Tuhan, kita umur panjang. Bisa kita berjumpa lagi. Napura tanah-tanah mah rangging masih ranggongan. Badat tebal badau-dau. Tok-tok mahita masih tangiangan. Bapak tamu mahami di bagian tangiang. Borhat tu resok Raja Wali. Di tinggalan ni inaton. Horas madita selalu una buti masya kami. Horas madihita selalu una. Selamat apen madihita. Pajumpa kita musai di minggu apenon. Sekaligus ma obas na parpudi di hami. Melihat tema di tuhata na saya toktong mengatur hon aka partikia di hita. Melihat tema dohonon nami di inang pendeta Simanjuntak, kepala bidang koinonia mewakili Pareses 22 Riau na paborhatok kami di minggu sadarion. Melihat tema nang di inang pendeta resort dohot keluarga di kerjasama ta inang nasalilingon. Masayuli sa luhu na inang taulahon. Muhammad asa unang gabi tercecer aka pelayanan. Sesongon na dihudus inang odo aka pakobesioni. Alay ala diramoti tuhado hami. Boy kerjasama satu tim pangula nagoktiki. Lau makobasi pakobasion di tonga-tonga ni huriata. Melihat tema didong aku pangula nagoktiki napul tamer. Di kerjasama tanah salilingon. Rak makobasi hita aka mga kainang nakubereng inang bibol pro. Ate, alay boy mamanom se pajupang. Melihat tema nang diaka amanami inanami parhalado. Rapita makobasi diaka parsermonan. Diaka parmingguan, diaka kategorialdo, diaka perkunjungan di aka ruas ni huriata. Naksongonima di hamuna amanami inanami na tua nami aka ruas ni huria mulai sian danak sahatu lani siape huamalatehok kami do amanginang dang boy kami melayani anggosian aka hadirion nami alay ala didukuk kamuna nang diakatang niyang muna gabi boy hami mangula di tonga-tonga ni huriaon. Mauliate maka mga kainang naolo hamuna narade hamuna mabege jamitakku sa lelingon molo tungadong na marparbuey patabaho kaporsya muna marsangap ma tuhatay. Amanginang secara khusus dohonon nami ma atay nung natabigay na king, tu kor ama do keluarga, tu pengurus, tarlumobi may tu akan na tuatu-aku, opung doli do opung boru, lanisya, unang sedo ko kamube, nga di jahahon na king, atay nga tung liling biaw di son, mencapai 8 taon, alay sedo ko kamu do 7 taon, atay, nga liling be, anggo sa sitong na siya cacatan ni gereja, aw manaw liling di son. Ate, buka rekod na ropa ni Auma, alay ala niya ka pakobasyon dohot aka tanggung jawab, songon pegawai ni HKBP, beko borhat do. Paborhat tamu maawa ka mga kainang, di bagasan tangiang muna, gajang maumur muna, siya sehat mahamuna, adong godong ako no manguduti ulaon. Tu tanggal 7 ulaw na balga doy mangulosi
tua kalani siani huriata nak songoni muse marudut muse pesta perayaan Natal to tunung ngasih kopi holan tiap hola tayang nama noni nung ngasih kopi rohamuna duduti aka napul tamer dison nak songonima nang dina tua-tua kuro amang si bolo ro muse amang si tahayan muliati amang di kehadiran munai ikut menyaksikan pabor hatto doh mangojakon nang dong aku saulaon ate las rohaku doh tamu naking menyaksikan hami di pabor hatto doh paujakon nang na tua-tua nami piate mama angkat bapak angkat na selalu tu dia pehami di dohoti inangodo terus do di dohoti perkembangan nami harga situ tudo inang pasah mata betu na tua-tuai na so masadi hamu manangnya kok kami akaborum dai nang mulate ma nang di keluargaku di sodo hubereng opung boni nak songoni aka anak nami parmain nami hela nami dohot boru nami nang edakku di son nak songoni hula-hulai rodo edakku di son ro kakakku muse doho maiku moliate ma di kehadiran muna alania kamanga kainang lebih kurang 2 tahun hami marhobas di son do muse hubering satu laku moliate tulang rohamu tulaku menyaksikan papor hatok kami di pakobasion nami dang apala sudah terdunduk kami gudang doha hurangan nami ala nima di hahurangan nami unang apalai putih kamu alai bolo tungadong nauli na dingkan dia kapar saorata dia kajamita nami melalui parjamitaan nami ima putih kamu agia mamar parkorhon marlapatan kehadiran nami nah humurang salpuho kamu mai akan berima tapareahi songon edok ni si Paulus yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Ima ngolunya kana porsea. Jadi ima naboy hupasahat tami akamanga kainang aladong depenon musi pajupa kita tumagong di sopo hita nong gudang makatai. Mulate ma horas madihita marsanga matuhani. Pinasahat matu inang diakones buru sibarani lau pasaton hata patujulo. Di bagasan Lasniroha mamuji Tuhani jala luar biasa do pakilalaku nuaing masuk kau tu bagas garejaon. Jadi mulai atema di inang padita resort na mangojakong hami di son gabe diakones na mangula di HKBP Pekanbaruan. Jala marhition upasaha ma mauliate tong tu dong aku pangulan nagok tiki na di HKBP Pekanbaruan. Saya mudah-mudahan maboy muse songon diakones buruh tapea pelayanan bersama-sama hita muse di son di bagasan Lasniroha. Dungi madok moliate doau tu sudi aka naro pabor hattonau tu ingananon. Jadi secara khusus tu kor gabungan Immanuel adong nakin na makuling tuau na barhusip tuau tadado inang nong leling di Pekanbaruan. Jadi memang habor hatakku hamu amang inang sian HKBP Immanuel do tu seminari si Poholon. Di sima au mangula songon ibu asrama
Sekolah Tinggi Guru Huria 200 halak mai amanginang nagabe nirawat dididik songo dia mai iba gabe ibu ate melayani nasida. Jadi perjolo memang kor gabungan Immanuel do hudokot tu nasida alana na jolau borhat tu tu seminari neng di paborhat talahon neng do grupon paborhat tonau alayla di Dembaga tang pola dong hasumalan menerima pangujak konon mebuan grup manang rombongan. Jadi om batik kinaunek moleate mate amangin nang kor gabungan Immanuel. Jadi songon hatani upasa dodohonon perculu perkenalan majote. Jadi songon nadi dok ni upasa tahe saya tini tip sanggarin na bayan huru-huruan. Jolo sinuk kujor marga asabinoto partuturan. Jadi amat tadi jabu hurang sehat manobo na sugut asamurat. Patabuhu horo mangalang na tebu. Jadi dang boy nang gomar solok pe. Dang mungkin tertatih-tatih tujuloon. Jadi au Diakones Lauri Asnita Sibarani namanubuhonau inang boruhu tajulu. Jadi sumatuakku borunda baban nama ngalapau Siregar. Danak 2. Jadi karejo do nuangon mabuan kapal di Singapura. Dapat 2 honrodo boruk kunyon ne khusus alani ulau sadarion datang lah boru. Kalau 2 dok boruon narosian balik berdiri kalau boru. Ya mana tahu ada yang naksir nanti. Ya jadi mulai tema amanginang. Sayang giok ma marhite-hite naro ibadison melayani nasian lembaga hian bayak ko kamu ma molo di lembaga patupek dotong mengurus akam mahasiswa. Iya. Jadi tiap hari jalan mamareso per dapur jam 4 pagi. Jadi masuk me batu area ni nomor Huria. Sebenarnya tahun 90 ingot dona jolo tahun 90 di son mau praktek na parpudi. Akan na jago-jago doak kapungan ina parari Kamis na jolo dah. Jala hubere ngadong ko pinasehat. Sehat hutad do inangon hujalang hira-hira alay nga mok inna jadi songon na ay ba mabigin na jolo tong langsing do. Sonari langsung. Jadi apalagi sodo tulang hutahayan. Dohot amang simbolon. Dohot na jolo bendahara ni Huriaon tikiaw di son praktek amang situa deha na 70. Jadi di sodo peni inang situa pak pahan nahinan. Bo marga tahe? Iya. Jadi akas sekolah mingguku ngagabe pungwani na deba. Jadi songonani dok ni amang inang padita nakin banyak perubahan. Semudah-mudahan ma sehat-sehat terus unang berubah toh. Unang bemar sahit dau makasih persahiton sehat-sehat kita maju kita terus lumobilan sia jago hiak kamu kormuna nakin. Korama dope dohot keluarga. Jadi semoga boy kita saling menopang, saling mendukung. Asa marlapatan. Molo didok nakin Kak Ruslina, apala digijak ku masa tahun. Kakak kelas. 20 tahun ibana di son, nang apala 5 tahun pe son. Tak pola liling-liling. Ate. Nama. Jadi kami sebenarnya berdomisili di Pekanbaru do di Sigunggung. Ngadisi di lehot tu hatta molo halak madok gubuk derita ya sudahlah. Jadi
Mudah-mudahan kita boy saling mendukung sona di inang padita nakin, bersemangat, saling manangyakon, saling bado asa marsangap Tuhan. Unang masih pailan, unang pola masih ososa rupani sampai bentrok. Majaga mahita tu katikin ng robitsa di lehot Tuhan ido pegogo, ba mudah-mudahan margogo iba mangula di huriaon. Mulai ate main ng diakones, nama bain kurdang latihak kami dah ba? So hoboto nakiboy bagak ninaro hamamuji diri majotong. Sebenarnya rokyat doro nengro tuson diakones satarutu. Alay ala nungaro bencana banjir, gawe nasida melayani membuka dapur umum. Jala doho akadonga diakoneson di Jabuna mengungsi ke keluarga. Jadi saya tanya kema asang giat saya dauma kaparmarani nang tu pekabaruan. Tu inang perditersok nami. Mulai ate puji Tuhan sehat do anak ni inangon. Jala ngaboy berkomunikasi doho keluarga doho anak nasida di Sibulga. Jadi rak mahita teh masih tangyangan godang do PK di bait Tuhan ini tanggung jawab di hita. Lahoma kobasi akka huriane. Mulai ate secara khusus sekali lagi tu amang simbolon dohot amang tulang utahayan dohot natulak kunabaga kabur siwaranyon. Ate saya sehat-sehat panjang umur mahamu jala sude mahita tahe si gajang umur jala wohita mangulahon ulaw ni Tuhan ni. Tuhamu secara khusus amang dohot inang parhalado hakabipi Pekanbaruan. Marilah kita manginang menjalin hubungan yang baik, saling menopang, saling mendukung mahita asa marsangap Tuhani marhiti ulau tak. Songoni mahata sianau sahalinari horas madihita saluhukna salom. Waing sahatma na mandok hata pabor haton dot panjakonon pinasahama mewakili sian ruas amang B si Hombing. Salom, horas madihita salhuna. Nahu parsangapi hami, inang padita resort. Nahu parsangapi hami, sudema pangulan nagaw tiki. Nahu hahulongi hami, sudema parhaladoni huriata. Disok kami jongjong songon utusan. Maka mulatehon, dohot paborhaton, dainang diakonis. Parjolo mau pasahatami pajakono tu inang diakonis boru sibarani. Tersongon nalas raku inang ala paramek kubur sibarani. Jadi tuk tuhat doharo anak kanina manurau turo madaputonawa madokata. Jadi mauliate maditu hatta mauliate mainang di parjupangata. Tunglas rohanami maria to dinami hujako kami mahamu inang. Pasahataw manok kata nami tu hala amang sregar naksisada hata hami majakon haroromuna di huriat taon didok na tua-tua sada silopagadong dua sibuat puli sahalak pehami utusan ruas ni huriat taon maka mulatehon haroromuna majako kamuna inang tuarina nang roh sudi mahita dapotanuli las marohanami nang marmulia matuhata di pargugu itu hatta mada inang melayani hami ruas ni agawe pekotaon ima sidohonon nami nang tu inang diakonis buru sibarani pasahataw matu amang siregar holan sada do pesan nami nang pabuamu tu amang saya sehat mamang piteroma tu punganama kebetulan kami sadiri ketu anak jadi asrap kami kebetulan ima kurami nak kaninginang mauliate ma dihamuna langsung ma nang di nang diakonis tapi ya pawarat kami mahamu inang
do tamang gultum. Tang yang ngami mak awar hato kamuna siak kuria tahun tu HKBP Raja Wali. Memang anggo persahuratai ngatung leleng hampir lebih 8 tahun. Sudinai basa-basan itu hatta do nata jalo inang buita marsau di bagasad dame do ulas niroha. Ubere kami do inang pelayanan muna. Lumubi kami di punganama nang keluarga saksi honon nami do naulinang. Sidhonon nami itu dai nang dison diakonis nabor hatu Raja Wali HKBP Raja Wali nauli may nang buat kamu tu HKBP Raja Wali. Walau tu ngadok pe akan orang lebih masih maapak kita. Tok tu hatta mak na mga lehon gugu tababisuk dot pasu-pasu lao mangaladini suli nakaruas ni huratan adong di Raja Wali. Lasongoni manang dia manggultom. Saya betul lah manggultom borhak damang nagtangis do hamis di pungonama. Sada lugutulu senior ma amangon di punguan ama. Lumobia sadir do tamangon 23 tahun maurap do tamang gultumon di korama. Jadi memang lumud doroha alai sudina itu hatama namang aturron. Alana le jonok Raja Wali te amang gultum. Molo edde tu hari Minggu huyaho pe bodoro amak tuson. Jadi mau lihat ma di hatta mau lihat ma di hita. Selamat jalan ma di hamuinang, selamat jalan menang dia manggultum. Tua-tua ma honon nami na pura matano-tano rangging mang masiranggongan. Badat tapi pada udau jonok donyan alai toktong ma tot ditai masih gonggoman. Songoni mahata siak kami utusan ruas. Mau lihat ma di hita salu na butima. Nuaing pinasahat ma nama dokhata sian panjakonon mandokhata paborhato do pajakonon sian parhalado pinanggido ma tuamang situa Dr. Andus A Tinambunan. Ora semua manginang jala selamat adben madita. Nahu haholong kami di bagasan tuhatai setabi inanami Padita Resort sebagai sekaligus kepala diakonia koinonia ni distrikta na mangujakon inang boru sibarani songo diakones di huriaton songo ni manang na paborhaton inanami diakones boru hutapia dohot salhuna parhalado ni huriaton songo ni nang amanami nanami ruas songo ni nang amanami nanami sian huriata Immanuel Pekanbaru 2 jala songo ni manang nahuaholongi kami sekaligus huhormati kami na tua-tua di huriaton isado diberi kami amang situa hawe hutahayan horas amang songo ni nang amang sibolon dohot akan asing dope nakin sian huriata Immanuel isado diberi kami amata abi purba dohot sudah mahita amang tung peso targuaranau masayargado harorota diobason diadopan ni tuhatai tapuji matuhata pardinggan basai naung pasikopon ulaon pangujakono dohot par borhaton di 2 diakones ni huriata niana manginang molo makatai taringot tu mutasi godang doon menjadi momok na mabiar iba alayanggo di obason hulala mutasion boy madohonokku M3 agak bergura masawatik boy madohonon naing moros ma inang diakones taon tu Raja Wali jonok boy dohononon meret songon padokon ni amata pareses periode noksalpo meret manaing inang diakones taon tu Raja Wali jala boy dohonon nang marhusor manaing inang diakones baru sibarani tagamo Donsan Immanuel tuson nakpisian sekolah tinggi guru huria jadi masailas doroha di bagasan mutasi di bagasan obason
2 diakonesta nahina holongan ni rohatta HKBP Pekanbaru Sada dok Pekanbaru 2 di son songonari. Tepuk tangan maju kita tu inata diakoneson. Di Inang baru hutape ya. Tarida jala takasdo di pakilala rohanami terkhusus perhalado persaratan asalelengon. Masai hehe do aka punguan-punguan terkhusus. Punguan ni aka opung-opung, opung boru, opung doli na niguaran lansia. Masai hehe do. Di tangani di pature-ture di permahani inang diakoneston. Di samping ni pardiakoniaon ni huriaon bergerak maju dakya stagnan maju do terus dibuaton inangon. Jadi tung muliate medang. Terus terang memang 2 tahun hamu marsaur do hotami jelas doi nak pejonok kamuan no Raja Wali merasa kehilangan dohami. Arong upasan riawo madokon pantun memang manis buah rambutan enak dimakan secara perlahan. Inang diakones yang kami sesali adalah pertemuan. Pertemuan bahasa kepajupahita sehingga kami sekarang merasa sedih di dalam perpisahan. Itu inang kan? Parsarata. Jadi dang be rapak bihita sermonan non. Nak pia manggul tom rosali sali tuson. Selamat menang di Pakobasion ne baru. Lam di parar tuhatama. Pamelehonon ni inang di diri ni inang di Huria Raja Wali. Di sana inang lebih raktar songonodo. Cuma gumodang di sana ke persikola mahasiswa. Jadi bergerak menang lebih cepat. Kecepatan nete inang. Asalam belga penggembalaan ninang permahanan ninang diaka ruas teh di sana. Selamat jalan menang tesan. Habang si tapi-tapi digijang ni hauma. Selamat tinggal ma diha minang. Ba selamat jalan ma diha muna. Songoni ma nang tu ina nami diakones ne baru. Molo huwikiri nang makataya kami nakido piga halak. Sebetulnya namulak tubo napasoge dohamu maloro itu pagabaron. Ay disokat dorahamu di sekitar tahun 90-an. Itu rai nangate. Jadi dang nalaw hamu daw mula hamu se tu puna pasoge doon. Tarima naboy gambar honok kurban inang dah. Jadi takas di boto hamu naburjur-burjuro di son. Apalagi kami perhalado sudah. Dah karong na juga ton perhaladon. Jadi senang don norhamu na di son pasruhan nami. Jadi naung di pataridahon inang diakones na lama nanik borhat akan naulina denggani pasruhan nami nang. Selamat datang madihamu jakonon nami mahamu di bagasan lasneroha. Lasaha matabe tu amang si barani asalam tutibuna nasida. Siregar satabinang. Ay danglan siya do binan aliw nga si mago-mago. Pasat tabe mainang saya lam sehat mana sida. Ima sahat ni hata nami di bagasan obason marsangat matuhata tau lasni roha ma dihita saluhuna huriani tuhaton. Sidok bote mahami. Oras. Nuaing pinasahat ma tu parar tahun lau pasahaton cenderamata pangilu hami ma tujulo inang diakones buru utapea. Suak songoni dihita ke parhalado ni huriata sarapat mahita ison. Mulia tema di Tuhata Rajani Huriai dia pala ditikyon topek matutu di minggu apen na berjulu ima lasni rohata jadi lasongoni manang dihamu saluhu na ruas ni huriata na tua-tua nami molope dang rapi tanang dison jongjong marna tapak laho pasahaton songon nania turhon ni huriata marhite
dia kasih palas roha molodong akanaung pida manang nama sohot aka pangula nagu tiki satonga-tonga ni huriat tau las marohata naung rakmahita napasahatoni songanima pinabotohon di tonga-tonga ni huriata dihamukan itu nami rodi sude ruas ni huriata apala ditikyon sok songanima nang dihamuinang nung atung takas jalan merliat-liat naking akadongan napasahaton boha parsawaratan na rosu nasalilingon hampir 2 tahun matutuhamu mengula di tonga-tonga ni huriata hati dakonon nami di tunga pala lehet jalau lido sul di parulaumu di tonga-tonga ni huriata lamar sangat madibata merhite talenta do parulaumu tujuluanon molope songon nedok ni dongan naking songon nahumu sorhamu turaja wali tetap madilehon debata semangat nebaru songon nedok ni pendita resok tanaking semangat yang berapi-api dalam pelayanan tu debata di tonga-tonga ni huriai di pertikian na leheton takasdo taboto jalanunga ditutuhon isa tonga-tonga ni huriata molope pidainang molope adong nama sohot perhalado sok songoni nang pangulan nagu tiki songok ketentua di tonga-tonga ni huriata pasahaton ni huriata matutu songon cendramata tadani si palas rohamai tuinang di pangulamu nasalilingon uliotik gudak susadiai asahatan ini tua-tua na mandok saha sulu saha maditu gutu botean di pasaha huriat taon tuhamu diakones nami burhu tapea uliotik gudak susadia saha maita tu panggabian jumalo parhorasan asai medis tabatu ama di perbuni hocol mana torop amat tadi batado sile hotua hot mainang di parorot di ulaon di tonga-tonga ni huriata di tebay mak pasah ma inang Jadi adong dodison songon piagam. Majelis dan Jemaat HKBP Pekanbaru mengucapkan terima kasih atas pelayanan Diakones Ruslina Boru Hutapea sebagai Diakones HKBP Pekanbaru. Masa pelayanan 14 Oktober 2018 sampai dengan 30 November 2025. Pasah inang pendeta resok mak. Sungguh ni mak, tak jalang mak. Maulia tema di tuhata nunga macai uli mardalan acara paborhaton dohot mangojakon akan aposo ni tuhata. Sia kami atas nama Preses HKBP Distrik 22 Riau pasahaton selamat melayani madihamu inang jala margogo mahamu di nama nguduti akaulaun pakobasioni jala paturuh kamuma songon kaparopuan na tarpasu-pasu hamu nama jalo sahala doho bisuk nasian Tuhan patu pahamu ma pakubasion nah bartulomoni rohani debata nama bay marsangap guarna
mapuan las niroha maharoromu tua karuas na hinobasan muna. Ano po hidup ya udu tatamu siya manginang di acara ramah tama. Marit de mahita jongjong mahita sudi. Tatangya kon ma peliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na ringgan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami mahasian na nilehon mi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhaseang hami pilihanon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni sileon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de bata amanami rodi saliling nilileng na, mauliate ma rohanami tuho, ala diramoti hodo hami di bagasan tahun parhuriaon naung salpui, asini rohamdo na pasahaton hami tu bagasan tahun nebaruon, huida hami di bagasan nasa tahun ni dengan di basam, buas doho mangaleho barita nauli tu hami, asa marparbue jala marhasonangan rohanami, ditabay hodo bilangan ni akana porsea, akan naburju mangului hatam, di pargogoy hodo akan naporsea doho naposom, akan namabaritahon habalgaon mo di tonga-tonga ni huriam, tung so habilangat do sude dengan ni basam nasa taon ni, sian minggu tu minggu sian bulan tu bulan, saha rodi sadarion, di bahenihu puji hami magwarmu, jalahu pasangap pami maho, say gomgomi jala pasu-pasu manang huriam, tabay maganup ari torop ni akan na porsea na marholong ni roha diho say pararat maharajaon mo di sadok Portibion say ramoti huriam asa unang sautahi ni parjahat na mga bati harara ni harajaon mo say unang loas suryami di susay di gaori manang dileay ramoti maakan na pinilit mo pay masaha tuhanguluan say ramoti masude na posom na mamaritahon barita na ulii say jo maakan na sotumad daho doho parugamo na asing asa doho na sida pasangapon guarmu say ramoti jala parbadiay mahuriam saha rodi haroro ni Tuhan nami Yesus Kristus. Amin. Aleya manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan. Palua mahamisian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar hon madamena tu todi munabe. Amin. Selamat Advent madihita sude, shalom. Tujolo mahamu inang doho parhalado sude, asama buat foto hita parjolo, dungi majalang manon akarwasta. Saat mau berhatunana Holan Yesus bandongan ni Tuguon naho ramutan naho satiur sudinala kami Nang magit korok sidalan nami Nang hacit noto Nang naganggu Dang boy lilu Molo Jesus mandongani hom Minalo jauh Nang hulso ako Jesus matutong